Ассаламу алейкум достар. Растан четкий контент шығардым. Қош келдіңіздер. Алдыңғы видеода көбісі даусың болмаса болмайды екен деген комментарияларда көп жазған екен. Бәрін қарап шықтым. Негізінде мен тест ретінде түсіріп көріп едім. Дауысты шығармай сөйлемей видео қалай болады екен деп. Ешкімге ұнамайды екен. Енді ондай қылып жасамаймын. Бұл видеоның ішінде енді контент деген просто валым, көп деген заттар бар. Көп деген жесткий атыстар, бункер үйді өлтіріп тұрып салдық. Енді неде болса, сіздерден каналға жазылып и лайктарыңызды басқандарыңызды сұрайын. Елі бой бір комментарий жазып кетсеңіздер. Давайте, соң кезде кішкене азымаз актив түсіп жүр. Енді оңғанда өзімде кінәлімін видеоны шығарып атқаныма, но бірақ сіздерден көмек сұраймын достар. Елі бой бір комментарий жазып, видеоны рекомендацияға шығарсақ, қайтадан активті азымаз болса да көтерейік. 200 мыңға азымаз қалып тұр достар. Кімге жалқы емес, подписаться етіп 200 мыңға бірге жетейік достар. В общем, айтқанда мені проверкаға шақырып жатыр. У вас 5 минут, 10 минут бар, если что, дискордың лақтырып тез-тез дейді, в общем, айтқанда. Жап-жаңа кіргенім серверге, жап-жаңа кіргенім сразу тек проверкаға шақырған ғой, прикиньте. Что за фунчоза, жігіттер? Не болып қалды, қазір көреген не деп отырсам. Қазір дискордпен сөйлесетін боламыз. Что там? Не болып қалды деген сияқты, в общем, айтқанда. Так. В общем, надо из-за чарт. Вы забанены на этом сервере. Неверные данные. Мен данным барлығын дұрыстап жүрдім на самом деле. Но бірақ мені бандит тастады. Так, так, қазір онда сервердің админы қаяқта. И родной от матери другой звондайық. Алим, салам алейкум, қалай жада, брат. Алейкум, салам, нормально. В общем, айтқанда порешали вопросики. Админ сау болсын. Айдын всегда, всегда, о, кайм гри. Сразу тек жауап берет, сразу тек порешали. Тарс, парс, тарс, пик, пик, чик, пик, кайм гри. В общем, жаңа дискордты жібердіп тұрған кезде мен өзімнің атымда дискордта қате жіберіп қойған екенмін. И поэтому қателік менен. I'm sorry, конечно, олардың бандит кендері дұрыс. Бірақ не үшін проверкке шақырғанын ойын түсінбедім да мен негізінде. Так, видео болса енді басы осылай басталды енді. Кішкене қызықтау басталып тұр. Қазір данный момент біз жүрдеген енді кейфоның бірінші серверінде. Так, ойлап отырмын енді, қаяққа барамыз, не істейміз, что делаем, что будем делать деген сияқты ғой шын айтқанда. Менің ойымша жалпы міне осы орталықтарға тұрғым келіп отыр негізінде. Міне очистное сооружение, военная база бар, город NPC бар, сфера бар, космодром бар енді шын айтқанда. Солардың барлығына баруымыз керек, әдемісінен лутать етуіміз керек енді. Так, потом мына жақта деген бір үй көріп тұрмын да. Так, что за дом, что за хата? Так, МВКшна, типа бункер салғысы келген болып тұр. О, на жақта бір ящик тұрген ішінде заттар бар. А, жо. Это че таки? А, екі дос екен, да, біреу қара, біреу ақ дейсің ғой, Билайн болып жүр екен ол жігіттер. Ух, е-мое, это че за одежда? Ай. Дракула с вами. Огненные. Не алып алдық. И еще прикиньте, бізді деген кәм Дракуланың кәмгідей хэллоуинский киім бар, он затты я сондай бірдеңе қой. Так, нам да-да-да, ботинки забирай. Дал ботинки, пацаны. Пешком не ходим. Галышом не ходим, конечно. Так, на жақта енді кәмгідей бір нормальный такой МВКшный үй тұр кәм. Сыртын деген типа ағашпен құрастырып қойған, типа. О, аняқта бір үй құрастын, естіл. Ана үшін лутуарының походу. Расходимся, чеки, что там? А, жоқ. А, гнидит кенекен, он вообще там жоқ. Ну, в общем, добрый день, болгандай болды енді, как бар он. Так, типа МВКшный ағаштармен фейковый игру сұрып қойған түрлер ғой енді, не дегенмен. Ну, былай, бұл братишкелерді өлтіріп не істейін борсын. Шеге ұлдар ғой, жүре тұрсын, өмір сүрсін. Ал, маған тесе аямаймын ғой, сразу же. Құлатамыз ғой, ұйықтатамыз ғой жігіттерді. Так, портал татетик азмас. О, біреудің топасын қабылдап жатыр ма бірдеңе ғой анау деген. Так. Менде если что деген машина бар. Машина шығара аламын. И коптер шығара аламын, в общем айтқанда. Коптер шығарамын, машина шығарамын. Екеуін де шығара аламын. Екеуі менде смело затуға болады мына жақтардан. Сразу өзімнің хата құрастыратын жағыма қарата. Бұйырса будущем нефтевышкалар ұлтать ету керек мәссаған. Мына жақта нефтевышкалар адамдар ұлтать еткен, қараңдар. Бұйырса барлығын ұлтать етеміз, бұйырса барлығын. Чеки-пуки қыламыз енді. Расқа көп болды кірмей келі.
от души с нам. Что-то сон гизде рассада до шарал мажим, достар. Кешерим сурайм. Сразу айтайын, сразу. Сразу кешерим сурайын заранее. Осындай узак видеолар шығып жатқанына, достар. Енді барлығын әдемі қылуға, барлығын дұрсап шығаруға тұрсам, достар. В общем, күніне емес енді әрине бір 2-3 күн сайын шарт тұрсам да соның өзі нормально. О, братишка. О, я не могу тебя достать. How shit, we can go again, да пэзл. Кринж за пэзл. Щекольник. Он до сюзер тмирится. Так, на жахта будут ларбармики. Так, барсех то что-то, да? Так, скоростная стрел у нас стрела лула. Так, метро лутати тулайхта, метро дан шахта, никзе. NPC говорим культур, не знаю, жахтан на улан за старым барлом переработчик электрамс. И дальше будем в общем это когда скрап, в общем барлан шарол брик. Так, и нормально такой хата раз другой культур будем в видео, да? Кемга NPC турильдерми, кемга ненгильди, кемга топовый и жесткий мощный сущник хата раз другой. И потом пошло поехало, барлан развалить всем. О, опа, опа, опа. Опа. Братышклер. Ой-бай. Ой-бай. Папангайт перемей, хой-ей. На натуре голову. Да пропускать ночь. О, нехта-та добрый вор. Так, на ящик лутать делай. Надеемся, нет? Нормально. Братишка, умирай. Так, узерн курт тургандарн сдай, как бы нажах тышкин лута дитпигин. Да, метро вообще не лутанный. Метро не лутанный, конечно. Он упадал нам с гирков из загрин. Метро лутать тельмигин дигин сюз. Вол. Алда дигин куп тигин затар ашхтур дигин сюз. Так, надо и не нужны затарда. Лехтрам змеи. И так-то фонарик пар узим дыка. Так, помповый дробовик, конечно же. Арбалет. Вольонат на дайзатыке нодинг. Эмгри вольонат на дайзатыке. Так. Помповый дробовик кемран салваламс. Так, и на много киригами с пизгейнду 100%. Так, нажахта ненужный заттар барма вообще. Вот соларным барлан карехта. Ненужный заттар да лехтрик. Опана, опана, алдымды бөлімде, өздерің білетіндеріңіздей. Мен деген тек қана үйсіз рюкзакпен выживать етем деген видео түсірген едім ғой, өздерің білесіндер ғой. Содан қалған менде рюкзак бар екен, мәссаң қараңыздар, 10 слоттық. Мен бұнаның ішіне деген заттарымның барлығын салып кәдімгідей хранить ете аламын ғой. Мен өліп қалсам да менің рюкзагымды ешкім лутать ете алмайды. Мен даже үй құрастырмасам да болам, осы видеода бар ғой. Болат негізінде. Қалай ойлайсыңдар соған? Үйсіз тұру негізі қызық емес па? Мәссаған достар. Вообще атудан қалыптық қой, құдай сақтасын. Ойбай. Атудан қалыптық қой. Мә. И все же много, в упор пушить перед дома. А зажег. Вообще оттуда голтвы. Мясо. Походу сервер худо, Дима. Сервер худо или мини интернетом буду икью набрю. Что-то хаттау, Дим. Так. Что-то непонятно. Ульп халгамын, да, порттың ішінде. Или бір ультрик петке мені. Походу, ботлар ультрген сияқты. Менің ойымша, аржақта мен труп жату да мүмкін. Так, давайте. Неге олса, коптырымыз шарақ. Родной. Мені порт шақара тапар құрсын, но болмайды. Так, в общем, айтқанда сервер перезапуск, обновление болды-ау деймін. Жақта сервердің ішінде не қандай мусор-пусор заттарының барлығын тазалайды оны. Әрі сағат сайын ба, 7 минутқа, в общем, откат кетеді. Сонда
Ортанда мені өлтіріп тастаған екен. Так, портқа барайық, өзіміз лутымыз лутат етіп алайық. И потом коптермен ұшып жүріп, ұйғырастырам, ұйғырастырмай пока что ойланып отырмын. Мен жаңа менің рюкзагым бар екенін біліп қалдым да жаңа просто. И что-то хочется үйсіз тұру деген сияқты болып тұр да газына жерде. Үйсіз қаңғыбас болып жүріп бәрін адушысынан рейд етіп. Как вы думаете? Как вы думаете? Вот, менде сондай бір что-то ой келіп тұр да кәдімгідей четкий. Соны істесем ба деп ойлап тұрмын өз басым. Ұйғырастырсаң қазір бәле да. Ұйғырастырып аласың, артыңнан жетіп келеді, рейд етеді. Ойланып тұрмын пока что. Меніңше үйсіз тұра беретін шығармын. Үйсіз тұра беретін шығармын, иә. Қазір деген бір нормальный такой сейф жерге тұрып аламын. Бүкіл китімді алып аламын. Жаңағындай оружие, в общем, ресурсы, там анау мынау. И барлығын прям чеки-пуки қыламыз ғой шын айтқан кезде. Так, тіптіке бар, жарып тастай берсек те болады. Коптер бізге керек емес қой. Дәл осылайынан. Так, неде болса кеттік, өзіміздің трупымызды ұлтайтыс бар. Ұят болды, неде болса, яғни өлтіріп тастады бізді. А так, мен рюкзаққа ештеңе салған жоқ едім да, иә бәсе. Чтоб кекті қолыма деп қорқып қалдым, қорқып кеттім ғой ема. Так, в общем айтқан кезде енді выживаем без дома дегенде ғой, в общем айтқанда иә, выживать етеміз без үйсіз, үйсіз. Эфтюшкалардың бәрі әлі спаун етілмеген, соған қарағанда біз әртүрлі ертіларды, басқа ертіларды ұлтайтып жіберсек болады. Так, давайте пока что ойлап отырмын, что кит анау мынау заттар алмай қояйын кішкене, орта жақтарды алармын. Бұйырса. Ойбай. Так, давай одежды. Так. Одежда. Ух, ё-моё, это чё? Это Дракула? Дракошка? Это чё, дракошка, что ли? Ух, ойбай. На колма? Иргель на туре, NPC. На-на. Хе-хе-хе. Иргель. На-на, туре, бас. Бас на ғадау жүрген соң. На натуре. Просто кәдімгідей мынандай затпен өлтірген соң ғой. Еме, базары жоқ, конечно. Мынандай заттар да болады екен ау, а? Мен бірінші рет көріп отырмын. Әдемі екен, әдемі екен. Так, кеттік, менің лутымды лутать етпей тұрған кезде алып кетейік. Так, менің трупым қайда болды? Вот сол қызық болып тұр қазір. Натуре сервердің дракуласымыз ғой біздер жаңа. Адам жей ме, адам жей ме ойлаңдар. Спать, братишка. Так. Бать тоже, братишка. Так, енді ойланатындай зат болып тұр. Мен қайықта өлдім өзі. Мә? Порттың мына жерінде көрсетіп тұр ғой мен деген вообще. Порттың үстінде мына жақтарда өліп қалдым деп тұр ғой маған. Мә, сонда что, мына жақты ұлтат еткен ештеңе саналмай ма сонда? Нема, жестко откат беріп тастаған екен онда, а? Серверге. Осыны ұлтат етіп алып жүре берейін ба? Все, братишка, спать тұрсын. Көп еркелік кеттің ғой, емайы. Негіз мана мен помповый дробовигім бар еді, емайы. Соны алып қайтайын ба екен, а? Мә, сервер қайтып қатып отырған сияқты. Так, давайте қайтадан бөлеміз барлығын. Так, мынау компоненттер. Анау мынау заттар кіреді мынаның ішіне. Так, екінші слойға. Оружие, там анау мынау. Так, патрондар. Вот сондайлар кіреді. Нормально.
кайфе. Хатватер сервер, нангарангары. Сервер, брысе хат, брысе нормально. Опа, опа, опа. Тихо. Тихо. Паша, братишка. Ха-ха. Мен лутнул тетит пет ханжок байчер. Чё-то бір сонда бәлеге қысайды ол. Шадоу финт деп қояды ол кәмігі, докер өтем жоқ қолды ол. Так, давайте бірінші қатарға сразу онда нолар саламыз. Оны алып тастан аттуре. О, екінші қатардың заты оған негізінде. Я кейім, анау мынау заттар екінші қатардық кәне. Так, видео олса мен өзімнің лутыма барып бәтейін деп отырмыз. Сүне қарата, чё там? Менің үстінде лутым точно бар сияқты бар, как бұдан қажырды жатқан сияқты. Просто мана деген, анау мынау заттар таптым, соларда теоретикін бітті оны жоқ. Жатқан шығар әлде де. Өлтірмеу керек еді ғой, ямай. О, міне жатыр ғой тұрғын. Мә. Жоқ, мен ештеңе алмаған екенмін. Вообще манағы лутпен қалып қойғанмын ғой, манағы лутпен қалып қойған. Астында метродан тапқан заттарымның біреуі жоқ, вообщем айтқанда. Ясно, ясно. Ясно. Опа, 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 опа. Аняқта что-то бірдеңе мен алысып отырғандар десіп отырмын ғой мен деген. Нақпай айту керек болды ғой. Дракула идет на туре. Дракула идет спасать деген сияқты ғой. Томигенчикті өлтіріп тастасақ, ой, әдемі болайын деп тұр лутпен негізінде бар ғой. Опа, аэрдроп қылып отыр ғой. Вот это да, вот это да. Аңғараңдар, Томигенчик бәрін қырып отыр екен білей. Аэрдроп шақырып отырған сол болды ғой. Кеттік натуре Дракула. Қорқытамыз натуре. Блин, помповый дробовигім болғанда, мана менде зеленый мына жақта оқ бар да. Алыстан жабыстыратын едім бар ғой. Так. Так. Так, вас замет. Тоже нормально. Не вартава да. Опа, жирма мунтас. Сразу, сразу, так. Рюкзак посала верим стек. Я игр, да вульп колган жағдай, да? Рюкзагым тұрады ғой. Ешкім оны алып кете алмайды. Қайтып кетір. Қайтып кетір. Жап жаңа атпен бір өтіп кетті қасымнан. Томиген шықпа екен жүрген ғой. Саған. Опа. Опана. Вот сейчас кәзір Томигенчикті көрсем, ууу, двушка. Вот сейчас Томигенчикті көрсем, точно хана Томигенчикке бар ғой. Прям точно хана натуре. Ал, братишка, сыртта жүрсің ғой, кір давай. Эту жду, я те жду. Ішінде біреу бар екен біліп тұр ау деймін ол. Так. Екінші жүрсек сейвим. Сразу, сразу тек рюкзагымызға салып аламыз. Так, Дракула келятыр арттарыңнан натуре. Упал, отжался, братишка. Давайте, джиги. Гудбайте. Так, СМГ, СМГ, салптастайк, надо заадрон. Так, Нивар, в общем, бәрін саламыз, в общем, Нивар, бәрін саламыз. Так, на хилдің бәрін мен қолданбайын босқа, салптастайк. Әдемі, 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 натуре. Ё-майо, так, бізге патрон керек, ойбай, мен патрон бәрін салптастап болған. Так, вот осы азымас патронды. Қалған қалдырып қоямыз. Нема үйсіз кәмгідей.
Турган вообще кайфикене. Любой вахт кем говорит, рюкзак да шверис на шине завтра салп сайсин. Ал игирди ультра постаган жағдайда мені шине найтюр. Шинде үшін тек қана заттар болады, өзімнің жағы қолданып жүрген заттар, ақалған заттарын барлығы. Рюкзактың ішінде, оны ешкім ұлтайтын алмайды. Так, асымда жүрген лучник. Хорошо, не обращаем внимания. Так, мынаның ішінде жүрген жаңағы братишкілер бар ғой. Вот, солардың біреуі ішінде қалып қойды ма, до конца ұлтайтын алмай қалдым. Так, хорошо, бізде Томиган бар, өшім айтқанда. СМГ бар бізде. Так, менің ойымша бар ғой, да? Нефтивушка, нефтивушка жоқ, нефтивушка жоқ екен. Негізі нефтивушка ұлтайтын СМГ деп ойлап едім. Так, хорошо. Бізге деген бір әдемі безопасный жер керек. Опа, NPC город вот. Так, NPC городқа барамыз қазір. Не нужны компоненты рвать, соларды переработчиклер таптаса сам да болады. На самом деле. Так. Потом курим джинда. Дальше. Нефтюшка шоса, нефтюшка говорит по умгалетам не ездит, да? Нормально, нормально. Размазался за скраб, размазался за ресурс. Так, в общем, мен бройга келдим. Әдемі бройга келдим. Бүгін үйді по-любому құрастыру керек сияқты маған. Да. По-любому үйді құрастыру керек сияқты. Бір әдемі үй бар, жалпы магазиннің ішінде сатылатын. Вот, сол үйді алып, сатып алу керек болып тұр. Бір 10 мың ба, 15 мың теңге тұратын үй бар, вообще. Біздің теңгемен санағанда. Вот, соны аламыз да, бұйырса, соны құрастырғым келіп отыр. Әдемісінен NPC төрелдермен толтырып тұрып, кәдімгідей ешкім рейдет алмайтындай қылып. Смело. Осы жерге құрастырып тастайын ба не уже? Сөйтеміз ба не кәдімгідей? Потому что что-то мына жерде маған үй құрастырып тастайтын әдемі жер бар сияқты, как будто бар ғой, не знаю. Так, мына жерді көрейікші, вообще не бар мына жақта, қанша жан-жағымызда адамдар бар ма екен? Негізі ар жақта бір-екі үй тұр жалпы. Ойбай, ойбай. Родной. Родной. Сынбаштек. Сынбаштек сен сынқылады. Мына жақта бір үй тұр. Но зараженный, походу. Но зараженный. И вот этот не зараженный, менің ойымша. Опа, мияқта да үй тұр, мынаны қараңыздар. Менің көршілерім көп болатын сияқты, как бы мынаның бәрін рейдету керек. Так, не де болса, давайте 15 мың теңгенің үйін аламыз. Саламыз. И жестко укреплять істейік онда, не де болса. Үйді не істей берейін, сала берейін. Ал так, давайте ал. Қайда құрастырамыз? Вот сол қызық болып тұрмаған бар ғой. Мына жер әдемі келіп тұрған сияқты менің ойымша. Ал давайте ал. Ема, есіктері ашылып кеткен есін, жынды екен ғой. Қараңдар, ойшым айтқанда бұл МВК-шыны. Кәм прям фул МВК үй. Бүкіл есіктер ашық тұр. Бұл үй есіктердің бәрін аштырып болу керек негізінде. И екінші этажға шығатын осындай проходы бар. Үстіңгі этаждардың барлықтарына турелдер, ішкі турелдер барлығын қою керек. Кәм екі слоймен жасалған кәм гигантский. Ненгіл үйі бар, ема, камер, қараңыздар, екінші этажға шығатын неше проходы бар мына үйдің. Мынандай окошкасы бар. А что мынау окошка сонда мына жақтан рейдет ватса, антирейдет етін ба? Мә. Мен үйімнің жартысы қайда? Жердің астына кіріп кеткен жоқ па әйтеуір? Мәссаған. Мына қараңдар, мына жақта о, шкаф біле тұр ғой. Спальник тұр еще. Мә. Базар жоқ. Базар жоқ ма? Че за... Мына вообще кәдімгі түсініксіз бункер үй ау деймін, а? Түсініксіз үй екен кәдімгідей, бар ғой. Мына окошкілердің ішінде изучальный. Бірінші, екінші верстак, үшінші верстак. Ойбай. Так, не де болса. Сразу же. Ресурс алайық онда.
Жерлерге кодлог қойып шығу керек болды. Мынау кәдім натуре база жоқ, түсініксіз бункер екен дейма. Менің үйімде рейд етуге келетін адамдар болатын болса, не знаю, бұларға енді қиын болады ау, қиын болады ау рейд ету. Бүкіл есіктерге кәдім заттан қойып қояйық. МВК-шынай есіктер тұр мына жерде. Қазір енді NPC түрелдер орнату керек болды ғой. Ёна, чё за вообще хата ме? Өзім түсінбей жатырмын, әлі бар ғой, ёма. Нұсыр. Әлі өзім түсінбей жатырмын, дәм бөлек. Бүкіл гаражкілерді тесек. Маның деген шкафының өзін мен өзім сатып алған үйім болса да, зорға тауып отырмын, қараңдар. Зорға тауып отырмын. Еще мына жақта андай жердің астында тұратын ящик жасақ қойған ба, кәдімгідей. Поняли, да? Мынандай окошкілер бар. Қараңыздар, мына қара, жердің астына кіресің. Мынандай қылып. Астында ящик тұрады, типа. Ну, нычка, да? Нычка жасақ қоясың ғой, типа. Вот, но нычканың нычка сияқты ғой. База жоқ. База жоқ. Құрастырады десе екен, құрастырады екен, а? Мына қараңдар. Мяқта. Мяқта вообще кәдім бүлей. Салып қояйық ішіне, давайте. Кәдім. Бірдеңелер тұр ішінде деген. Базара нет, базара нет. Базар жоқ екен, неде болса кәдім бүлей. Әдемі құрастырған екен. Мына үйді әдемі құрастырған екен. Өз ақшасына тұрады екен, неде болса. Өз ақшасына тұрарлық. Кәдім бүлей. Смело, смело прям. Есіктері, ішкі есіктерінің полный гаражка, сыртқы есіктері, кіріп шығатын жер есіктерінің барлығы МВК-шны. Енді смело кіріп шығу керек, мына нычка салатын жерлер бар, оның барлықтарына да берісі ресурстар салып қою керек. Өзімнің есі чо, нем бар, рюкзагым бар, оның іші де салып қоямын. Базар жоқ. Неде болса, мынау самый лучший үйлердің бірі болды кезіндегі сатып алған үйлерінің барлықтарында. Ондай заттар жоқ еді негізінде. Әдемі, әдемі. Так, ресурстарының барлығын салайық. Так, әдемісінің гроптар қойып тастадық. Все. Үйіміз кәм полностью достроен. Енді NPC түрелдерді қойып шайық әдемісінен. Так, ең үстіне осындайынан NPC-ді қою керек. Ато жан жақты қарап тұратын бізді деген. Ешқандай да не жоқ. Мынау мынаққа қарап тұрса, мынауысы мынаққа қарап тұрады онда әдемісінен. Ну, чисто екі жаққа. Бұл негізі 360 градус айнала беріп жан жақта тұрады, но бірақ екі жақта жоғарыда тұрған әдемі болып көрініп тұрады ғой. Так, енді төртеуін төрт жаққа қою керек енді. Так, неде болса, мынадан біреуін қоямыз. Мынау енді астыңғыларды атады. Неде болса, астыңғыларды. Мынау кәдімгі есіктің алдына мені кірген шыққанда защищать етіп тұратын. Үйге кәдімгі смело кіресің ғой, кәдімгідей мынандай заттармен, да. Бізде деген енді двойной не ар жақтан тағы да солай, в общем тройной защита ғой үйде деген. Үйде в общем тройной защита. В общем NPC турелдермен бір защита, полный МВК бір защита. И бұйырса ойлап отырмын, бункер есік бар ғой, вот соны сатып алсам ба екен деп ойлап отырмын. Үйге ол қойыла ма екен, сол қызық болып тұр маған деген. Бұл бұйырса бункер есік. Кәдімгі натуре бункер болу керек қой, енді үй деген бар ғой, кәдімгі натуре бункер. Так, үш жақта тұр ғой ішім, да.
Так, последний, ну, жерге қояйық не. Или так, на жақта екеу жақын тұр слишком. Так, мынау қалай. Мынау да нормально такой жақын тұр, да? Так, онда біреуін, біреуін алып қоя тұрсам ба кен, а? Так, ойландыратындай болып тұр әрине. Так, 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 біреуін онда жоғарға. Үшеуін үш жаққа қаратып қояйын онда не де болса. Үшеуін үш жаққа қаратып қояйын. Смело, просто смело. Ойбай. Ойбай. Мынардың ортасына қысылып қалды қой кәдімгідей. Все идеально. Ну, обычный түрілі қалды ма, не болды? Обычный түрілі кейін алып кетіпті ма. Все. Не де болса үшін бізді деген 6 NPC түрілі бар. Полностью қапталған үй. Енді сатып алынған үй болғаннан кейін бункер үй болады. Потом содан кейін қазір 2500 рубль мет. Сондайға біз деген қазір бункер есік сатып аламыз. Енді ол есік қаз қалай болады екен? Вот соғыс болып тұрмаған деген. Оны қалай қоя алам ба екен мен деген. Так, мен екінші нычка жерім. Так, мен шкафым байды өзі. Үйде деген миллион гаражка просто. Так, опа, мына жер ғой мен. Так, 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 так. Негізі болады негізінде. Негізінде болады екен, я қоюға. Смело қоюға болады екен даже. Мен есікті алып тастаймыз. На есіктің орнына қоямыз ғой, шым айтқанда. Да? Да, смело, смело. Так, смело. Ал давайте, долгожданный бункер. Ал не де болса. Тарс натуре. Ой. Прям үлкен банк тағыларда ғой, өздерің білесіңдер ғой. Е-мое. Кәдімгідей енді мынандай үйді енді рейд ету енді кішкене қиындау болады ау деп ойлап отырмын. Алдындағы осындай бункермен құрастырған үйімді білетін шығарсыздар. Ол кезде енді қателік жіберіп қойған сияқтымын. Келесі күні кіріп қарасам менің үйімді рейд етіп кеткен екен. Енді осы да вообще рейд етпес үшін кәдімгідей сұмдық қылып құрастырып жатырмын мен. Сұмдық қылып. Көптеген NPC-лермен, көптеген бункер заттармен. В общем, полностью, полностью кетейіндік тұр ғой. Полный фарш натурем. Так, коптермен шақырақ. Самый лучший коптерлердің бірі. Так, нефтюшка. Әлі спаун жасалмаған ба не? Йо-майо. Базар жоқ не деуіце. Так, бізде пока что шанс бар. Мына жақтағы өзімнің көршілерін дірдеп соға. Пай, біздің хата енді. Өте керемет болып тұр енді, если честно, өте керемет болып тұр. Ішінде турелдері бар, мына жағы ашық па, бірдеңе ғой мынау деген. Походу, ооо, элкамен тұр турелдері. Ух, йо-майо. Шалқадан құлап тұр ғой кәдімгідей мынау деген, ей. Родной қойса, ей, родной. База жоқ спальник қойған екен да мына үйдің. Несі да кәдімгідей. База жоқ. Так, в общем айтқанда, мынандай төрелдерден өлмес үшін бізге деген самый лучший хазматтардың бірі керек қой. Е, ана үйді мен қазір шапалан ұстатамын не де болса. Так, ар жақтағы үй жарып отырған. Так, хорошо. Не де болса, өзіміздің самый лучший рюкзагымызды ашайық. Так, не осы жерде оны да. Так, ну, он игрок это житет не всех, мне вообще смело. Даже на жирный гранат лехтер сахпот даже ворон. Так, ну ладно, не лирный на раз насал Сеймс. Так, на жахта трудова, да, турель, да? Сынды. Екі үйде сынып қалды просто. О. Тиханту. О, братишка. Заходи обратно. МВК дан тисеміз не делался. Прямую, прямую МВК огрянам бри. Нормально, хватан кит ватер. Гранатами просто ик турель жопу пытка.
Ну, онлайн екен еще, е-мое. Опа, машки. Где этот браточка? Уебай. Нангарандар. Еще миллион гантраба на жерде. Е-ма. О, натуре ловушки в ростроганике. Еще толган гантрап, еще толган ловушклер. Асса тоже гантрап шар, ем. Так, он доволен от дай ультра арене. Так, ангел. А че, заткнул же пани, родной. Зашуха. Гейма. Хазматым болған қандай жақсы болды, а? Так, менде лестница бар еді оны. Әдемі, просто әдемі натуре. Уф, прям. Чуть не умер деп осынайтын мен. Чуть не умер деп осынайтын. Базара нет, просто базара нет. Так, енді Аландыр дейін қылу керек нехті енді. Так, шкафын лутать сталам енді смело, да? Базар жоқ. Ол жаны әңгімеш жоқ енді. Но бірақ мына оларды қалай сындырам мен деген. Вот сол қызық болып тұр. Йо-мое. Базар жоқ просто. Просто базара нет. Ё-моё. О, братишка. О, братишка. Мына ресурстарының бәрін тығып қойыпты, мына қараңдар ай. А? Мынау. Мә. Мынаны қара сен. Мынаны қара сен. Мына қазы кеңді қара сен. Ресурстың бәрін тығып тастапты. Это, конечно, хитро жопа, а? Так. Ё-моё. Шо там, брат, чё там? Чё там, брат, чё там был отром? Ладно, не видели ресурс старта, я не грей. Ё-моё, разрывной, два раз сен. Так, в общем, это ханда... Бізге... Редблок. Редблок бітік балатын жерге дейін барайық. Осындай кезде коптер көмектесет бізге. Тез. И қайтадан келеміз да бүкіл затымызды әрине затқа саламыз қазір. Мынау болмайды. Мынау болмады енді. Менің үйімнің алдында тұрсын. Братчика. Еще онлайнсын. Қалай сенде адамды рейдет беске, а? Так. Так, үйе келдік. Так, давайте 9-ші слотқа салып тастайық мынаның бәрін. Ей, қайтадан барамыз енді. Асықпай сортировать етерміз. Главное, на юдин хозяин гид помогрок мэнда. Бржама на редблок тунгизинде ашл майта. Рюкзак. Сон шаманда. А так-то. Ашл ганда ю мэнда берн сразу халта асал волгуваты. Так, нажахта. О, пулемет. Мана на гарасин. Мана на гарасин. Братишка. Братишка, мартышка дейсің ғой, да? Базары нет. Ресурсы енді жинапсың енді, базары нет, жинапсың енді. Бұны енді мен үшін жинап қойған шығарсың деп ойлаймын.
Вот обосла кимчин, да, заломись вам. Так, нормально, нормально. Главный диген. Ресурс старм, бернул пойдем зон. Уничтоженные дрочки на туре. Калаш с нуатроки, да? Брат, дару везде. Норма тага? Топсет пенджерым, да? Так, тага добро подход, что сакпелемс? Ресурсарын бәрін тастап. Ну, братчик, чё? Ну, пожалуйста, подними. Подними, приз. Подними, дейді, о, жындық, ем, өзім алам. Двушка мен жүгіріп кетір, мені өлтірейін деп. 20 секунд қалды Red Block-тың бітеуіне. Ну, ты, братишке. Мына ресурстарды алмайсың. Никак бермейм саған ресурстарды. Так, аз 5 секундтан барлық заттарымызды салу олай, не де олса. Так, кеттік онда келесі братишкілерге. Сходу тек күшілердің бәріндегі жоқ қыла береміз ғой. Жаң антирет кейлін кім екен, жақын жерде тұрған екен. Соныңды шапалағын сату жүрей. Осы тұрған үй соңын көудейін па, қоды бар ғой. Өкіншіке орай бұл заражын екен. Анауда заражын екен. Оппа. Мынау походу не заражын. А, или заражын. Заражын екен. Братишка один. Все турелдерді смело прям. Сбивать это садық, енді. Бұл братишкан крышасына отыру керек. Енді... Бақтыны, мақтыны. Екі жақтан маған атып тұрды, а? Так, братишкілер. Сендерге...
походу урок беру керек сияқты ғой. Мынау, мынау екеуі натуре. Все, вам хана натуре, братишки. Купитай. Купитай, хуя сал. Так, аз бұл екеуін мына вышканың үстінде тұрып жәйме бірәшіклерді. Ішіндегі шопқа кіреміз. Әжден 8x керек бізге. Прям срочным виде. Так, упал, отжал, сағылдық, братчик, да? Так, енді... Шарвал крышасына отырып ол керек болып тұр. Тез, надо двигаться, тез, надо двигаться. Ана, братчика, астатус өзін ұлтат етем деген кеше, мен үшінен мұл петен кәсі. Екі элка тұр екен. Так. Бұны онда жәймен шет жақтан рейдету керек болды ғой бұл братишкіні. Асықпай четко и четко при четко рейдету керек болды бұны. Сулеватор. Походу соңғы раунда қорқып отыр ғой деймін. Баланың үйін кәдімгі просто центральныйден тисек деп тұрмын. Риск жаңа келген маған Томиден шығып қайда? Мен мынаған дейін көмектесіп отыр, бірген тек қасында көршілері. Это пот еще один, сулеп пот. Ага, видим, артын даже рвана. Вот и мешок на туре. Мынаның үйі негізі бат ноль жоқ болу керек негізі. Турелька убила дейді. Мынаның турелькісі өлтіріп тастаған болып тұр ғой адамы. Үйін қопарамыз братишкілердің нәптүре. Дракула жүрсін бізде. Шақша на туре. Ха-ха-ха.
Ищу на лор, ё-моё. Чиктер ми турелден де жаман мы, эй, ойлендер. Опасный мы, опасный. Куда ты лезешь, братишка? Ох, ё-моё. Чё там, еңді тисістің ба? Қалай оатыр жалпы ең. Нормально тактичный куртка, братишка. Опа, сынды. Рейлер толп тур. Так, бунын луты қайда кен енді, маған қызық. Офсет хомба бірден его жоқ қыламыз бұны. Так, есіктері былай-былай да, что-то непонятное, да, кішкене. Опа, опа, вижу ресерсики. Вижу ресерсики. Так, мына жерде одем, мен вообще. Менің өмше осы орталықта сияқты ресурсы бар, вот что-то. Жоқ, осын, осыдан кейінгі тағы да есік бар екен. Так, онда не де олса бетек, давайте. Қазір рюкзагымыз ашылады. Оған дейін күтейік. Осын барып асықпай рейдетеміз, что-то аз ракет алып қойған сияқты. Екінші тажының тесуін керек. Не ойладым, бірінші тажының да шығар деп ресурсы. Сәт сұндық қо бұның ресурстар қайықта кен. Енді үйінің үшіндеміз, енді сімелар әдеттеміз қасы бұрасыз. Қала бірі тешкі шықшы. Я тебе смотрю глаза. Ох, баша мойте. Терезесін ашып жоғамын, кәдің бірейін. Я мұна еңді ала бер өзіңе бірге. Маларды рейдеті көрек, NPC түрел болды үстінде деген, еще там топ-сеттермен жүрттін ол деген. Просто NPC түрел атпағанда мен рейд бетінен маң. Еще аржақтан тағы да брейтеш қатты, оны так әзір рейдеміз нәп түрел. Көмектескен үшін. Тағы да бұры жүрген сияқты кәк бұта. Олардың жапалықтарын сатпасаң болмайды та. Опа, терезесін ашып жапқан. Тағы даш. Қой дейм. Жігіттер. Мына жақтан да шығалады екен ғой. Достар ету. Маған қараңдар сендер. Қазір лестница бар еді, менде негізі рюкзагымда лестница алып алайын қазір неге болса. Мен айтпашы мына ойынның ішіндегі шоптан да заттала алады екенмін ғой. Так, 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 так. Я. А, жарайды блог екен. Түрі түрілден өлді ма, бірден еғылды ғой. Ада, опа, топ-сетпен тұрт ішінен біреу. Жап жаңа топ-сетпен тұрт біреу. Естідім кәдімгі, то есть аяғын көрдім. Да, братишка. Астына түсті әйлі. Ебі, мына жерден ашылып. Екеуін күріп, давай. Смело. Дайымын, братишка, атылам. Пока, кірмей қойын. Так, на жақта сетхомы болатын болса бұның. Ар жақта есік болатын болса, мен бұған рейдет бетчерім де болатын. Бірақ ішінде калаш атырған. Так, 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 давайте. Бұл енді ойланатындай зат болып тұр әрине. Так, 9-дан ракетаны аламыз, лестница керек бізге. Так, аз-маз разырмай аламыз. Лестница, бар еді негізі мана деген лестница. Ох, мінеміне. Так, сыртта бұру жүр тиха. Мына жерде бұру тұр, и сыртта бұру жүр. Идиотр. Чё?
братья, ты думаешь, я не понял, что это ты, гений? У него голос другой. Да, у меня нормальный голос. Честно. Просто с донатом хатом залетаешь, всех расхерачиваешь. Это братишка. Ну, конечно, я умираю с турельки, братишка, завались, окей? Какой донат, братишка, ты еще? Хочешь брать? А откуда у тебя тогда донат, Хас? Я его нашел. Ты просто без донатов, Хасиков, что такого? Ты просто никто. Ты просто никто без этого донат, Хасиков. Если бы тебя там все бы уже разнесли, классно, нельзя. Не было бы тебя этого такого донат, Хаса, ты бы уже откинулся. Ты уверен? Очень-очень. А ты же проиграл, братишка, может, ты лох? Ага. Рейдитимс дальше. Уще надо шармим еще ресурс. Екничтажен полный врабшик. В общем, екничтажен да... Чё-то... Чтенье жоқ сияқты, соң ғранда. Ресурсын бәрі өшерді олу керек. Что-то бір непонятный үй екен енді не деуіпса. Жестко непонятный. Не пәлем, но лабиринт па? О, лабиринт один поход, соң ғранда. О! О! О, братчика! Нашел ресурский. Так. Тут что-то... Ондай қатты емес қой ресурстары. Ресурсы ондай қатты емес қой. Может, ең үстінде жерлерге тасып сады ма кен, а? Ең үстінде деген тағы да бір тұрып жатыр еді, сол тұрыпқа тасып сады ма кен, а? Пашамат. Өкіншіке орай тоже. Так, енді братишкен кімдің кезде енді заражды болатын. Әрине қазекен братишкен шиколник. Сенің кезегің натуре дайындал. Дайындал братишкен. Сейчас келатырым мен өші міне. Қыздырватырым мәшинамды. Мынау ғо. Мына братишка полностью кеттенді. Оған енді әңгімем жоқ енді. Мен сен кезегін, қазекен. Ша ракет алып қайтайын. Сағанда хананы алып төрейін. Так, мұнан алып аламыз. Ракетаны полностью так сихан. Ну, давайте азма сих алып алайық. Ет болмасын. Чисто ет болмасын, чисто ет болмасын, да? И азмаз ракета еще раз. Все, братчики. Кухон пришел. Открывай дверечки. Кто-то открыл ротик свой. Где ты, шкикольник? Шкикольник. Ты где? Просто по звуку, видишь же, по звуку просто. Ай, братчика. Ай, братчиклер, ай, братчиклер, ай. Мимо меня все глядай. Но твоему домочку, Димочку, ханаченький. Ты готов на это? Я не понимаю, зачем, когда я режу, вы стреляете. Своего дома. А. Большая ошибка. Понимаешь? Понимаешь, большая ошибка. Стрелять, когда я рыжу.
Так, на жерем ВК ки. На своем ВК там Т-70 не делался. А ну ка жерден даже рейдит в атырған табыр метр. Сумби атыр даже вар, ой, ё-моё. Ема. Ой, бай. Вот это ошибочка. Ошибочка была. Мэссан, ман гарандар. Так, о, нормально все. Так, нажар инде цинксиз, нажахта неге еке ешкер надай. Так. Так, проверка сэмс. Так, что-то нормальный ресурс старт, что-то не вижу на жерде. Вообще хазарский. Опа, на жанда гараж кор на грандер. Опа, на. Что, что? Я с автом играю. Может, потому что я гений? Может, ты громко топаешь, братишка? Ты про это не подумал? Может, ты прям топаешь, а? Может, а? Я тебе сейчас слышу, ты сверху ходишь. Оу, какая вот мощная врыв. Я сейчас в том играть гений. Я же гений. Я же гений, братишка. И поэтому играю нормально с руками. Понимаешь? Смотри на меня, лысый. Лысенький. Кто это там? Кто это там горит? А чё творится? Бар-бар-бар-бар-бар-бар-бар. Может, ты выключишь микрофончик? Чё творится? Так, пойду ещё. А чё творится? Дидо ещё, астында отыр. Ой, алвасының бурасы. Можно, не надо? Может, надо? Я бы вас не рейдил, потому что твой друг такой плохой, и он плохие словечки говорит про меня. И поэтому я вас рейжу, понимаешь? А, понятно. Своему дружку скажи, в следующий раз рот так не открывал. Угу. А что он сказал? Такой плохой звонок. Ой, брал да албасын да уж шамарики микрофон. Пульт у меня сим бумаги нет. Не мам, нам надо и брал лабиринт про деньги не. О, аирдроптар. Патронщики. Аирдропщики. Мин серверги. Затқа шақырып атыр ма? Вы что делаете? О-о-о, тапқал албасын. Таптығау сенің ресурсыңды. Ой, бай! Томау сені болу атыр мұнақтың ресурстары деген. Ой, база жоқ формит еткен екенсің, бірекшіке. База жоқ формит еткен екенсің. Нормально. Я просто бұны деген принципиальный рейдит ұлттыр да. Бұны мен негізі рейдит бейтін едім, мана енді. Өзің үйін жағында тұрып алып, маған атып, бэковать етіп, сөйлеп там. Анау-мынау деп. Демегенде мен өлтірмейтін едім да просто оны.
О, мен сөйлеп болғаннан кейін енді обязательно Reddit туғана қалып тұрайын да. Не істеп жүр екен, үшінде бірдеңе істеп жүр екен. Енді мына үйден бірдеңе қылып шығу керек, енді бізге бар ғой, енді қалай шықсақ болады екен, а? Так, лестница крафт ету керек сияқты бізге. Так, лестница крафт ету. А, опа-на. Вот и лестница. Вот и лестница. Так, лестница на по-умному будет играть бізге. Так, мы с вами нам берем боямс. Слушай, петушин. И с вами нам берем боямс. Где мы просто? Бру, крым жирей, бру. Вы чё, Дракулы? Кам по-умну мулектор модим гейм гри. Жемен кетті-ау деймін, походу, оралды жігіттердің кәдімгі. Көдендердің астарына. Базар жоқ. Бүкіл серверді кәдімгі. Қорқытып жатырық, бүкіл серверді айырып жатырық кәдімгі. Енді Нептюшка керек емес сияқты, ол карга жүр ғой, мәссаған. Базар жоқ, бункер үй құрастырылды. Енді бүкілін рейдетіп жатырық, антирейдерлерді өлтіріп жатырық. Пай. Даже мен деген читак қылып серверге шақырып атыр, то есть проверкеге шақырып атыр мені. Дима, ну-ка, не деген керемет вайп болды, ну деген, е-мое. Базар жоқ просто. Адамдар жылап атыр на туре. Четко енді. Үйге қара табарайық. Неге болсын. Просто идеальный вайп кеткен сияқты.